ntebi minyoka morore edina na abana bao bakure bayo ande tokobarora minyoka gaki nga minyoka nanyorete edina moyare nandigereretie agataka gokwana tanyara akarara iga abwatete ise nomora atate konyenya naende amoruseti mpaka chianga nere aruseti ekero airana ekero aikoa akanyora na omong'ina oyio ore edina okenya akabwata akamokenya akamwaka omorenda akamoita akamoruta inse, akabwata omwana omotang'ani omoiseke bwa emiaka ene akamokenya akaruta inse, akabwata omwana oyo okomobwati bwa emiaka 3 akamokenya akamoruta inse. Bono twakwanire nere egano arari nogenera bagokobori iga agoteba ng'a nachiete koramoki nkanyora nakorire egento ase omong'ina ngateba bono rigwaro riwe, bono onde bwensi akamanya gokenya abana iga ntebia ng'a ekere naigwete ekere nakenyire omonto bono nare konyora nonye mbatane narenge gocha gokenya. Alex Ayata Megosi has killed his relatives, has killed the relatives, that is the wife to his brother, who is by name is Patrick Omuga, then 2 children, a girl and a boy who are aged 4 years and 3 years. Ongoro kumishali mwanali, gosemimo buna bakondo kerieta lioko bako. Amang'ana aya sabete abana aba nabekasi ni yane abatang'ani first cousins tari igoro achagete mang'ana aya arabeire egeka omwana oyo korwa Ayata otemire goita ise chintunda chinyinge na mara nyingi ninche ise akorangeria nagenda gokwana na omwana oyo akororeka na omwororo ekere yaigete atagete kobasamba na gotagora chinyomba chionsi ise nachete nkamoreta polisi iga tokaigwanana nere omwana oyo tiga abekwa echera agende egere nonye na obofundi bwange enchende yonsi okorwa ororo onyore more na omorembe nere oonchokire kiera nonye na abarandi mbare echera abanto abange bachire echera bakorwa bacha baba abarandi ense yaba buya. Twagenda twang'ea ise bwancha togoika iga iga tokoreta abasikari okana oteba ng'a omwana oyio oangamire twachire erio omoerio iga abwatete ise nomora atate konyenya naende amoruseti mpaka chianga nere aruseti, lakini naro Nyasaye agatuma omong'ina agaika kobanyora agakura agakonywa naende omogaka oyo agacha ase ende nkamotebia bono mbwanche ng'ai naende togakora naende ekaba aende agakana. Omoerio inche onchete komotebia ng'a omoerio naye agoita gose akore egento matuko taraera mabu nakorete iga aigete bagosanete na momura omwabo oyio ore omogaka omarehemu amatuko abere aetire bagakora amang'ana aywo, lakini namotianerete akamotebia ng'a onye tokong'ita ngogoita nde onye inche naye ntogokwa ngokora nde egento oteba ase obogima bwago bwensi. Bono ogachete na omoro akanyora ise abana oyo nyagokenywa ochire korisia ekero airana ekero aikoa akanyora na omong'ina oyio ore edina akabwata akamokenya akamwaka omorenda akamoita akamoruta inse, akabwata omwana omotang'ani omoiseke bwa emiaka ene akamokenya akaruta inse, akabwata omwana oyo okomobwati bwa emiaka 3 akamokenya akamoruta inse. Bono twakwanire nere egano arari nogenera bagokobori iga agoteba ng'a nachiete koramoki nkanyora nakorire egento ase omong'ina ngateba bono rigwaro riwe, bono onde bwensi akamanya gokenya abana iga ntebia ng'a ekere naigwete ekere nakenyire omonto bono nare konyora nonye mbatane narenge gocha gokenya ekiagera naikire korikora nonye na abasikari nabo abatebeti igo, lakini onkorwa ogosorora ase abaibori na inche na omoibori ekero kwarorire dalili abana barero basariki banyure madawa ya kulevya abathari omwana oyo abwatwa airuga aria echera nakonyeke naino omotwaro omorembe ekiagera ekero onya goteba ng'a nimwanchete ng'a tagochi gosibwa mabo naye akorire. marita ngoro Patrick Omuga Migosi inde nogokumia okonene ntari na efamiri yane nigo yarenge igoro achiete korisia ngotebiwa minyoka ase ore ng'ai kobatebia ndekona moino nyabogi ntebi minyoka morore edina na abana bao bakure bayo naende tokobarora minyoka gaki nga minyoka nanyorete edina moyare nandigereretie agataka gokwana tanyara akarara
igo ngosaba eserikali monkonye mombwatisi momoigorera kera na inche nkorigia igunde ninde na obwoba mono nyomba tindi korara ase eng'encho stiri nkorigia igunde igo etataete gosiria egesaku kiane eserikali nabasabire nkonya ase obwo eng'enende obeire kagontianera amatuko are amange agontebia ng'a nkong'ita korwa nde ekijana eke esukuru gotira ng'a nekerenta nende rieteri mbaragerikwana ng'a nekerenta nende mbori mama ng'oroki tata boronge antebia omwana one kiraya obeire kakonya gontianera mpaka gocha miruka ase nkomboete na inche emenyete oraro timbwati nkorombe mpaka gocha gatindete bwerokera nyomba eywo ase emenyete natinyi tata agacha agantebia toendeka onchandire kora ng'e baraoboe nari rende nacheteka naende buna yaikeire ankorere efamiri eserikali nkonye agontianera agontebia ng'a nkogokora nde ogwekora naye kwanyiomire obwate efamiri inche tinkonyioma inche na amaruru narogeretwe aye nkogokora nde nabo agocha okwana igo amatuko amange abeire kagokwana. Erieta riane nkorokwa Rose Kemunto Nyabuto. Abana aba bakwete na abana mokamomura na abana baye gaki omwana oyo obeire gakorete ebitisa amatuko amatambe omwana agatigerete esukuru standard 7 agachaka konywa amarwaso akonyicha nyasore bono agaika chingaki gete agasambera oyo omwabo enyomba lakini gatagete komokenya lakini tamoikera akabwata eborobori bono bukaenda ase enyomba eye ase eng'encho yarenge esite ekiagera gare gotauri chindagera oni tokabeka naende taigo tochiesi mogondo tokabeka ase esaiga eywo ekaba esito ekayia na echindagera chionsi korigereria nkaigwa endamwamu ng'a gaki ekero akonia endagera naende oimanyire koimoka osambire naende mbera nsoe kobatondera naende baragere igo nkong'anya mbatigerere nkang'anya nkabatigerera nkagenda nkamenya miruka omwana oyo form 2 arenge ebitabu biaye igo biaiyerete nyomba chiuniform chikaiyera nyomba ngachaka oboyia mpaka chiuniform chinde ngaka na abanto ekiagera yarenge January yarenge omogomo abamura bande mbare bare komotara chiuniform chiabo chiarenge nyomba nairanete kogora bono konairana miruka nkamobeka esukuru ngakomba aro oruo ocha mesari esukuru agakora form 4 lakini ase eng'encho ebitabu biaye biaiyerete nyomba agachigochaka bupya tachikonyora buya mbakorete na enyaroka ya mwabo yare koenda university ere agantebia mama naende omwana oyo na omuyare ake agantebia mama omwana oyo ase eng'encho chinyaroka chigocha chiasumbua emoire euniversity egere inche oche kong'ire ekosi ende yonsi ng'ora bono kinganyete ngomoira ande ekosi nkanyora baumeranire na omwana oyo banyomanire tokabere tomenyete na barobwo abwo miruka tomenyete na bwabwo miruka agacha agaika oroche buna abana bagoika bang'ainia agateba inche tindi komenya iga igo nkogenda seito agachanga nkamotebia bono naki ochi komenya saiga etaiyo nkamotebia ekiagera aria amo mogochi komenya nori mogochi koigwana agantebia bono lasima onyagachere agachiaka ratore jikoni nkaigwa akabereregete nkaro nkagenda nkarigia ibati nkamobundera akanyomba kaye agasoka komenya na omong'ina oyo ororo korwa eri nabo mbamenyete omwana one nimwanchete etina tana kondama naende tana kong'etani ing'ana rinde rionsi ginkomokwanera iga agontebia mama onye omomura ogochi kong'iraneria bobe agoteba kwagochire koiraneria mama bobe gaki na omwana nanchete gaki abana abo bane naboro nabwo konya narorire abachokorore netogire ng'ana inche nabeire omokungu gaki igo nkumeti bono igoro ekero ngwakerwa esimi ngotebia bung'a etina gakenyire na abana gaki aichire ense ngochi kominyokana na ekiera nkanyora eserikali yairire gaki igo nkumeti gaki eserikali nkonye gaki onye nabo abanto bakare komenya iga gaki timanyeti gaki nonye kimbwate babe gaki nonye nabiarete abamura babere boka gaki emechando eye na emenene gaki nkonye gaki ekiagera igoro naende omwana oyo nang'akirete simi agantebia mbaretere chibesa nche kobamenta chia omogondo onye nchicha mapema bono okorora ng'a anga atoitete twensi ekiagera inche tari komoka kandorire anga gare gotokenya twensi bono gaki gaikire okoboko gwa eserikali gaki eserikali ninu morarore bono ng'aki mogokora kiara buna rero botuko nonye twaiteretwe twakoreretwe ebinto ebi ntorairi chinyomba otwaborete naende agochache goita oyonde emechi toraire lakini ekero twachete konyora ng'a obwatirwe togacha koigwa buya ekiagera gare korigia oyo bono omosacha bwa omoswati oyo yamoita
gaki tokonya gaki onya gikaringa burwaire obungorwari gorega serikali burwari gonya na makweri onya nero korwaro gaki atutige tomenye none bibiri ngotebere nga gaki okoboko kwa ugo koringa onya gikonyarikana ng'ana kugokoa emechando kobutore korusio gaki. Kwa majina naitwa Dismas Ongeri. Niko na mshangao kubwa sana kwa ajili mtoto wangu ameuawa kinyama na sina habari yoyote kuhusu mauaji yake. Kwa hivyo nina mshangao mkubwa sana. Ameuawa pamoja na watoto wake wawili, msichana na kijana. Kwa hivyo chanzo ya hiyo mauaji sina habari yoyote. Sina mengi ya kuongea, ni hayo tu. Naomba serikali nisaidie ili kupata haki ya hao watoto wangu ambao wameuawa. Mimi nimeshangaa sana na kusikitika sana. Mimi ni Christopher Nyairo, ni anko ya huyu marehemu ameuawa na watoto wake. Nimeshangaa sana, mtoto yangu msichana ameuawa na watoto wake wawili kinyama. Ile mimi naomba serikali itusaidie tupate haki ifanyike. Hiyo tu ndio tunataka, kwa sababu yameshatendeka na hakuna kitu kingine tutafanya. Ilikuwa jana tarehe 14 mwezi huu mwaka huu mwendo wa saa 8 hivi na 35 ndio tulipata information from members of the public. There is one of the members of the public at Kigogo area, but in Masaria's application, who was run berserk and he has killed 3 people at once. Police officers rushed to the scene and we found that one by name Alex Ayata Megosi has killed his relatives, that is the wife to his brother, who is by name is Patrick Omuga, then 2 children, a girl and a boy who are aged 4 years and 3 years. The man went missing. Immediately after that was threatening the members of the public. Then before the officers reached to the scene, the man went missing. He hid somewhere. Then at around 8:15 in the evening, that is PM, he reserviced at Rioma police station, where he surrendered himself and he confirmed that he's the one who did the act. Then he was booked in and is now be ready to be taken to court anytime from today. The reasons for it, what he is now claiming is they are having a domestic issues with his brother that has angered him so much that he decided only to settle it by doing what he did, that is killing his wife and the 2 children. He don't have any other reason for doing it other than that. Yes. To him, that is according to him now. He did it because of domestic issues, but he found the only solution he can do is only to kill those people. And I think he was more ready even to kill more. Not even to kill more, to kill his real brother or his brother whom they are in Tasso. But unfortunately, the brother was nowhere. That's what saved him.